Is this shit happening? A dem mouth. Right, Q? It is their mouth. Right, Q, best believe me. Mi seh a wah? A dem mouth. And tomorrow is his birthday, they say, you know. Right, Q? Is dem mouth a cause dem pon di app yah. Yuh hear mi a tell yuh? A dem mouth a cause dem pon di app. Dem live a Jamaica and dem a seh certain things outta dem mouth. No, man, yuh know seh Nikki send some money fi him. What if a dat dem try fi, yo, people, yo, It's not, right, Q, listen to me. It's not about that. Most of these things that going on and, listen to me. Most a dem a dem mouth, and most a dem people, half a dem, dem need fi come offa di app. Yuh know why dem need fi come offa di app? Last week, man come and tek picture a Candy house, a video Candy house and knock pon Candy window. A must tek man a tek picture fi send go gi other man and seh a yah so she live fi come, dem fi come carry her. Yeah, Candy. Woman Candy. This dance, the singing Candy, thank you, Ozuna. Yes, man come video her house last week, a tek picture her house fi send out. So yuh think it's safe fi mi go down deh? Dem need fi give this Breaker app or dem something. Dem just think Jamaica need to ban TikTok. I agree that Jamaica ban